Quorum 76, kaping de wahu, wauneki keikilakalap koaros, kaunda, officers, koaros, Sasi oaralap me pahpa o kapakapki nan. Ansou kis me Sises wiahiong misin me sansal sang rehn sasi koaros. Lapalap men suwong Sises kin pwon epwsak men me kahrehda. Pahn pwurehsang sasi en suwong Sises, pwe sasi en kapakap. Pwe oaralap ko pwon sasi pahn, pwe sasi en kapakap, pwe sasi pahn suwong Sises. Sises me nah pwungen Koht de kahremis. Sasi en kasalehng Sises, sasi en nah. Kauno me kapikada nanleng, sampah, ketikihong audepe kan koaros, pilipil sasi aramas. Kauno me sapwellimankin manaman koaros nanleng de kahsang. Ke sapwellimen Kauno pein makeimen pwe Sises. Sises de kahlapalap men me sansal nan sasi wasahn kaweid. Sasi wasahn kaweid o e soandi ih mwomwen ese kohpar. Irail sikisik 46 de ka 47. Pwe inou ia ito kapsino. Irail sikisik 48 lel 50. Pwe inou ia kak. De 51 lel 57, pwe sansal ia conclusion. Irail sikisik 46 lel, 46 de ka 47, me se ia ito kapsino. E kasalehda pwe Sises pwurala Kehno, pwursang Sudia pwurala Kehno, nan Kehno nan Kalili. Pwe sahpw e wukitsang dihn ong wain. Ansou kis me lapalap men rongada, e lella rehn peki sawas en kakehlada lepwusak men me kereniong mehla. Irail sikisik 48 lel 50, me wia pati, sasi wasahn kaweid o. Pati o, de sasi kan pwe inoun kehn sasi wasahn kaweid. 48 lel 50. Me wadek sasi, irail sikisik 48, pwe Sises eri ketin mahsanih, sohte mehmen nan kumwail kak kamehlele ma kumwail sohte kilang manaman lapalap oh kapwuriamweida. Welemen me sansal nan sasi wasahn kaweid o, en pwosonda, en kamehlele. Pwe kahnimw pas war, pwe manamano me sansal nan sasi wasahn kaweid o, Sises wukitsang wain, wukitsang dihn ong wain. Welemen ese kamehlele de pwoson pwe ese kilang manaman. 49, me lapalapo ahpw sapeng patohwan, Maing, komw ketin iangehla mwohn ei tungoal pwutako eh pahn mehla. Sises kasalehng reh pwe sohte me kak kamehlele, sohte mehmen nan kumwail kak kamehlele. Dahme sansal nan 49, me lapalapo ahpw patohwan, sapeng patohwan, Maing, komw ketin iangehla. Ansou kis me pwe Maing, komw ketin iangehla, en kasalehda dehr pwe pwoson kamehlele pwe Sises me kahrehda kamwekid. Nan ire sikisik 50. Sises eri mahsanih, Kohwei, noumw pwutako momour. Ohl eri pwoson mahsen en Sises ahpw patohwan. Welemen en pwoson, sang ni eh kadehde soangen manaman me Sises en wiahda, kahrehda e kaisek. Uhdahn e kaisek ahial. Imwilahn sasi wasahn kaweid o, me kahrehda wia conclusion en sasi wasahn kaweid o. 51 lel 53. Pwe lapalap men pwurala de diarada pwe lepwusak men en mwahuda sang nan eh soumwahu, tungoal lapalap men likin eh peneinei koaros kosonnla Sises. Nan Madiu irelaud 28, ire 16, ngehi wadek sasi. Pwe Sises eri ketin keiong imparail oh mahsen, Manaman koaros en nanleng oh sampah weweiohng ie. Oh kin pwe manaman koaros me minerei Koht, en minerei Sises de ansou kis me sasi anahn, sasi en suwong Sises, de mwomwen sasi en suwong Sises, I wiepe ieu teri pwe kapakap. Nan ire 20, pwe mehkoaros, kehkehlingkihong irail re en peikiong mehkoaros me I koasoanehdiong kumwail. Eri kumwail en ese pwe I pahn ieiang kumwail ansou koaros ni imwin kou. Nan ire 20 me wiahiong Sises paren lap en pilipil sasi lel imwin kou. Kehkehlingkihong, en peikiong mehkoaros me I koasoanehdiong kumwail. Kosonned en Koht ong sasi, e ketikihong rehn Moses kosonned 10. Me sasi en rong ansou kis me sasi Sunday school iahd. De Sises lelda wekidala kosonned 10 ong pein kosonned riau de. Pwe I en peikiong ong Koht, I mean, poakohng ong Koht, poakohng ong. Pwe I pahn wen sikisik me I kan saikinte me sasi sang kaweid.